byrjum á þessu leik sem var að klárast. Hvað, hérna, hvað er það að gera betur en eistarnir? Það er bara tvö hörku líða að mætast hérna. Eistarnir bara góðir, mjög fysikal og það sem ég ánægði með okkur að við vorum sterkir á boltan og komum okkur inn í sóknarleikinn. Þannig að við vorum hérna, þú veist, þeir voru að villa að við vorum að koma að snemma í bónus og þó að vítanýtingin hafi ekki verið upp á sér besta í þessum leik að þá vorum við að komast vel á vítalínuna. Og svo leikunum var í fínu. Leikurinn var í fínu jafnvægi og við tölum inn að fórum inn í hálfleikinn að við ætlum að reyna að stjórna tempóna aðeins betur heldur við gerðum í lok fyrirhálfleiks. Og þegar að það tókst í seinnalögum, vorum að fá góð stopp hérna, dobbultíma á póstinum og fossa á því tapaða bolta, þá vorum við að fara að fá góða körfur í transition og þetta var svona besti leikurinn okkar fyrir utan þriggjastellina hvernig við hittum. Þegar við fórum að hitta vel fyrir utan, þá rifum við það frá okkur og við stjórnum leiknum mjög vel í seinna hálfleik og héldum okkur vel inn í rammann við og mjög ánægð með strákana og búin að taka skref fyrir skref alltaf betur og betur í hverjum leik og erum á fínni leið. Silfur er staðinn á þessu Norðurlandamóti, er það samkjörn niðurstaða finnst þér? Já, við töpum móti Finnum og þeir eru alla leikinu sinna, við vinnum allan um eitt þannig að það verður ósanngjarnt að við fengjum gullið. En hvernig meturðu frammistöðu ykkar? Er það að vera betri og með einhverju leiknum? Já, mér finnst við erum búin að taka sko, lítil skref í rétta átt í hverjum leik. Við tókum kannski stórt skref í rétta átt á móti Svíum og tókum svo eitt lítið tilbaka í fyrirleikum móti Dönum en svo hérna vorum við alltaf að gera betur og betur og lítil skref í rétta átt. Eftir mánuð nákvæmlega er það Tallinn, Evrópumót. Við erum farið til Sofíu. Þeir eru farið til Sofíu. Hvernig hérna leggst það í þig með þennan hóp? Já, bara mjög vel. Mjög vel. Það sem er, sko, það er virkilega skemmtilegt að vinna með þessum strákum eins að þeir svara því sem við erum að gera mjög vel. Þú veist, við byggðum þeim að vera að gera eitthvað og þú veist, þeir svara því. Þú veist, þeir virkilega vilja bæta sig. Þú veist, þeir vilja standa sér fyrir Íslands hönd og spila sem lið og það er bara skemmtilegt að vinna með svoleiðis ungu drengjum. Glæsilegt.